Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n wass-agi n larebɛa, 30 ɣuct 2023, attan d 26. Nerǧa, nerǧa, nenna-yas i ma ad d-tili temlilit-nni gar terbaɛt n la JSK akked l'Olympique n Beǧǧa, din di Tabarka i tmurt n Tunes. Taggara, yeffeɣ-d belli timlilit annulée. Annulée, acuɣef? Tefka-d l'explication la JSK ɛla ḥsab-is, akka d-tettwalim dakini, cwiya la connexion-nneɣ teṣɛeb cwiya. Donc, tefka-d l'explication la JSK, akka tt-id-tettwalim dakini, teqqar-d belli timlilit-nni niqal ara yilin gar la JSK d l'Olympique n Beǧǧa attan annulée. Acuɣer, neɣ ayɣer? Tenna-d belli l'adversaire, lmeɛna-s tarbaɛt n l'Olympique n Beǧǧa, ur d-terzi ara pour des raisons inconnues. Ur teẓra la JSK acuɣef ur d-rzan ara. Donc, ɣef wayakini, le coach Bouzidi atan yurganizi match gar les deux équipes niqal ara yuraren d terbaɛt akini n Beǧǧa. Donc, c'est une application tactique orientée et dirigée. Voilà, donc, d acu i d-tefka l'explication la JSK ɣef temlilit akini ur d-yellan ara. Tura akkagi, bien sûr, akken ur d-rzan ara, xedmen deux équipes, ttikini, l'équipe 1, l'équipe 2, donc match d'application, l'absence de l'Olympique Béja. Ḥadid, Buḥkak, Dris, Geṭṭal, Mɛemmri, Ben Dawed, Ɛemran, Bumecra, Buxencuc, Buɛaliya akked Muxtar, tarbaɛt tamezwarut, tarbaɛt tis snat, donc, d Reḥmani, Neccaṭ, Ben Zayed, Suyad, Belac, Raǧem, Amric, surfet-iyi, Matuti, Nayt Salem, Mwaki akked Axrib. Voilà, d tikini d tirebbuyaɛ tura i tturaren akka dihina di Beǧǧa, donc, timlilit ur d-telli ara, ɛla ḥsab akka t-id-tessefhem la JSK, donc, voilà, c'est un match d'application. En attendant, d'ailleurs, rnan-tt-id kan temlilit akkin, iqal ur bnan ara fell-as, bnan timliliyin ara d-yilin akken teẓram, les matchs i d-ssufɣen déjà uqbel, d tirebbuyaɛ akini, les matchs amicaux, akken teẓram, tella-d yiwet gar la JSK akked la JS Lɛemran, ass n 25 ɣuct, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd tura la JSK akked l'AS Soliman, ass n 27 ɣuct, donc, voilà, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Ass-agi niqal ad d-tili temlilit akini, taggara ur d-tili ara alamma d azekka, donc azekka ara d-tili temlilit gar la JSK akked l'AS Ariana, donc dima ɣef 4 d uzgen azekka ara d-tili temlilit akini. Ma d snat temliliyin nniḍen ad tent-uraren i Tunes tamanaɣt, donc i la capitale tunisienne, d JSK CAB Bizerte le 3 septembre, akked la JSK contre Club Africain le 5 septembre. Donc, d wikini i d les matchs ara turar akkagi ar zdat la JSK. Donc, voilà, d acu i nebɣa ad t-id-nawi akka, ken-id-nxebber kan. Aṭas n wid imahat yettrajun, nnan-as imahat ad turar bac ad ẓren amek le niveau n la JSK après les deux stages, stage amezwaru n Tigejda akked wakini dihina di Tabarka, amek i thegga, ɣer wanda tessaweḍ. Donc, voilà, malheureusement, ulac, il n'y aura pas de match contre l'Olympique de Béja. Nniɣ-awen, yeqwa lhedra diɣenni ɣef temlilit akini di les réseaux, u diɣenni yesɛa lsas lhedra-nni i d-ttawin, imi tarbaɛt n Béja, tin senior, Ass-agi dɣa, lweqt-akini, ass-akini, ad turar yiwet n temlilit tirɣuɣa. Lmeɛna-s, c'est pas l'équipe première ara d-ceyyɛen ad turar d la JSK. Donc, c'est une équipe réserve. Xas yeɛni une confrontation qui yebɣu yili, un match, c'est un match, c'est des joueurs. Le niveau, c'est vrai, axir ad turareḍ d l'équipe première, ula ad turareḍ d l'équipe de réserve, mais c'est à prendre, d-tafeḍ tarbaɛt ad turareḍ yid-s, wwet ad wteɣ. Voilà, llan wid i d-ikritiken, nnan-ak ur ilaq ara akkagi, bac ad ẓren le niveau n ṣṣeḥ tarbaɛt, ilaq ad turar d trebbuyaɛ n ṣṣeḥ, c'est-à-dire les équipes premières, ma turar Club Africain neɣ d le Cap Bizerte, ilaq d l'équipe n ṣṣeḥ. Mačči, c'est pour jauger, akken qqaren, le niveau n terbaɛt ar wanda i tessaweḍ. Voilà, donc, kul yiwen amek yettwali tilufa, llan wid yettwalin nnan-ak non, c'est un stage, urar win d-tufiḍ, turareḍ yid-s, llan wid xaṭi, takini, c'est la JSK, c'est un club qui a son histoire, qui a, ilaq ad turar d trebbuyaɛ iǧehden, mačči d trebbuyaɛ akka timeẓyanin neɣ les équipes de réserve. Donc, voilà d acu i d-yellan ussan-akini ɣef temlilit-akini, ata finalement, donc ur d-tili ara akya, ulac la l'équipe première, la l'équipe de réserve. Voilà, c'est dommage, u xlaṣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi, bien sûr, ad d-nawi isallen nniḍen yeɛnan la JSK, tella yiwet temsalt teɛna, c'est très important, ilaq ad nehder fell-as. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ. Akka d lexbar ifur nebnara, yeɛni i d-yeffɣen ass-akini di le site internet la Ligue de football professionnel, i d-yeqqaren belli, amek i s-qqaren, tarbaɛt la JSK gar sebɛa trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, ur sen-semḥ ara la CNRL bac ad rekrutint. Voilà. Gar, donc, sebɛa trebbuyaɛ, gar 16 trebbuyaɛ n la ligue, les clubs professionnels n tmurt n Lezzayer sont interdits de recrutement. Voilà, amek i t-id-tekteb akya la page officielle, gar-asen tekka-d la JSK, donc tella Lmuludya n Wehran, l'US Biskra, la JS Kabylie, l'Entente n Sṭif, NC Magra, l'ASO Chlef, le CSC Constantine. Tirebbuyaɛ-akini merra ur sɛant ara lḥeqq, akka i t-id-tewwi la CNRL di la page neɣ i le site internet la Ligue de football professionnel. Ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ kan akka, ad wen-id-ɣreɣ d acu i d-uran exactement, avec la Chambre nationale de résolution des litiges, CNRL, a transmis à la Ligue de football professionnel, LFP, aujourd'hui, le 29/8, meɛna-s iḍelli, 29/8/2003, la liste des clubs du championnat professionnel interdit de recrutement de nouveaux joueurs pour la saison sportive 2023-2024. Sur les 16 clubs professionnels, sur 16 clubs professionnels, donc d'ici sebɛa, sept sont interdits de recrutement. Les clubs concernés sont les suivants, le Mouloudia Wahran, l'US Biskra, la JS Kabylie, l'Entente Sṭif, NC Magra, akked l'ASO Chlef, CSC n Constantine. Voilà d acu i d-tewwi la Ligue de football professionnel di la page, di le site-ines, le site n la LFP, ma ur tessinem ara, https /lfp.dz, lfp.dz, ruḥet ar dinna, ad twalim, dinna i d-tteffɣen lexbarat yeɛnan la LFP, dinna i t-id-wwin de façon officielle, donc c'est vérifié. La JSK, pour le moment, elle n'est pas, donc, ur tesɛi ara lḥeqq bac ad d-tuxem, bac ad d-recruter. Tessufeɣ-d dima la LFP di le site internet-ines, tessufeɣ-d un tableau anda i yeɛnan la commission de discipline, anda i d-nnan belli il y a des reliquats, les sanctions, la saison iɛeddan, nesya t-id-nessali, ur nessaweḍ ara t-id-nessali, ur neẓra acu ɣef akkagi. Donc, anda les reliquats-yakini, ils sont maintenus, c'est-à-dire wid yesɛan les sanctions, yesɛan ayennat, ils sont maintenus. Ad syiɣ ad nwalit la JSK, ma yella kra i tt-yeɛnan, mais je n'arrive pas à ouvrir le fichier-yakini, donc, i d-texdem la LFP, balak yeɛya le micro-yakini i s-ixeddmeɣ, d ayen i ɣ-yeǧǧan, voilà, donc, d'essayer de télécharger. Ah, ça vient, ça vient, donc, ṣebret-iyi dqiqa kan. C'est vrai, yeɛya cwiya le système-akini. Ṣebret kan dqiqa, ad d-yali normalement, normalement ad d-yali, yiwen ad d-yeffeɣ, mazal-iten i la LFP, la LFP, la FAF, mazal-iten xeddmen s l'Office Word, s l'Office, Microsoft Office, alors que tura il y a des logiciels d'édition lɛali, donc, malheureusement, mazal akkenni l'Office, alors que il a le PDF, il n'y a pas meilleur que le PDF, tem, ad d-yali le, voilà. Icba-yi-d Rebbi dayen, qrib ad d-tefteḥ la page, anda ad wen-d-nini d acu i d-yeffɣen, surtout ayen yeɛnan la JSK, ma yella llan kra. C'est un tableau, donc, nnan-d c'est un tableau, veuillez voir le tableau-yakini, yugi ad d-yili, incroyable. Tura i t-id-découvriɣ, mi bdiɣ l'émission i t-id-découvriɣ, uma t-id-heggaɣ. Donc, ṣebret kan dqiqa. Le temps ad d-yali lhem akini. Voilà, donc, un instant. Mazal yugi ad yefteḥ. Balak il ne le reconnaît pas. Oh, la ma ẓriɣ. Mais je ne peux rien savoir. Neǧǧa yiwen. Neǧǧa yiwen. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ dqiqa. Dqiqa. Imahat ad d-yali. N'arrive pas à s'ouvrir, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ur ẓriɣ acuɣef yugi ad d-yeffeɣ le, yugi ad d-yili. Je suis désolé. Mbeɛd ad awen-id-hedreɣ fell-as, ad d-nawi fell-as, je vais trouver un moyen bac ad t-id-nefteḥ mbeɛd. Donc, voilà, je suis désolé. Donc, voilà, de toute façon, les reliquats, les sanctions, les joueurs sanctionnés, ils sont maintenus. Apparemment, ils les ont maintenus, la Ligue de football professionnel, elle les maintient. Et voilà, d ayen kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Donc, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, bien sûr, ad nuɣal ad d-nawi fell-as. Tura kunwi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, win yebɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, walaɣ kecmem-d aṭas yid-wen, Allah ibarek, ass-akini tellam-d yid-neɣ. Malheureusement, nniɣ-awen, donc, le match akini contre l'Olympique Béja, il il a été annulé, mačči annulé, ur d-présentin ara, ɛla ḥsab tarbaɛt n la JSK, nnan-ak ur d-présentin ara ɣer la rencontre. Donc voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini akken d-tenna la JSK de façon officielle, on le respecte. Qqimet-d yid-neɣ. Ils sont maintenus, apparemment, ils les ont maintenus, la Ligue de football professionnel les maintient. Donc voilà. Lḥemdullah, lḥemdullah, yefteḥ-d le fichier-ina, les sanctions. Donc, d acu i d-nnan deg winat-agi, donc, le reliquat des sanctions seniors 2022-2023, nnan-ak, la commission de discipline rappelle l'ensemble des clubs de Ligue 1 les dispositions de l'article 34.2 et 35.2 du code, et 35 du code disciplinaire de la FAF. À la fin d'une saison sportive et à l'exception des amendes financières, les avertissements infligés aux joueurs prévus par les articles 41 et 42, ainsi que les sanctions relatives à la suspension d'un match ferme prévues par les articles 43 et 44 du présent code disciplinaire sont annulés. Donc, à l'exception tigini, hein, ils ne sont pas reporté pour la saison suivante. Donc, à l'exception des amendes financières, tidak ilaq ad tent-xellṣen, tidak-nni fumigène, 100 000, 200 000, ça dépend akkit. Les avertissements infligés aux joueurs prévus, donc les articles 41, 42, les sanctions relatives à la suspension d'un match ferme, wikini, donc, ad qqimen. Yenna-yak diɣen l'article 35, annulation de la sanction, article 5 du code disciplinaire, annulation de la sanction non purgée. À la fin de saison sportive, la sanction pour un match de suspension ferme non purgée est annulée. Donc finalement, c'est annulé, et il y a les joueurs. Elle ne peut être reportée pour la saison suivante. D acu kan, d acu i d-mazal? Par exemple, CSC sɛan un match à huis clos, plus 200 000 dinars d'amende. Donc, il lui reste un match à huis clos. Le CSC ad yebdu tilɣuɣa s le huis clos. L'Arbaâ diɣen, un match à huis clos, plus 200 000 dinars d'amende. Il lui reste donc un match à huis clos. Lmuludya n Lezzayer, malgré les stars i d-wwin akkit, donc un match à huis clos, plus 200 000 dinars. L'Entente n Sṭif, ula d nettat, tesɛa un match à huis clos, plus 200 000 dinars. Lmuludya n Lezzayer tesɛa yiwen ujewwir, Ḥamidi Kamal, deux matchs de suspension ferme, wikini ugin ad sen-t-semḥen. Lmuludya n Lezzayer dima, le DTS Mexzeni Mohamed, terbaɛt la réserve, 3 mois de suspension ferme, interdiction de terrain et de vestiaire, plus 200 000 dinars d'amende. Donc, voilà d acu i d-rappelé la Ligue de football professionnel par rapport ɣer wayen i d-itteddun ar zdat i tilɣuɣa ara yebdun, akken teẓram, le 15 et 16 septembre. D acu ad tebdu amputée de deux matchs, deux matchs au moins. Surfet-iyi. Win n CRB, axaṭer ad uraren ussan-nni dɣa ara uraren de la Ligue des Champions akked l'USMA. L'USMA diɣenni ad turar, donc bla ccek ad uxmen, ur tturaren ara deux matchs, ad xuṣṣen deux matchs dès le début du championnat. Déjà bdan les reports, ad bdun les reports. Surfet-iyi. Voilà, c'est dommage. Bien sûr, diɣenni tura, la FAF diɣenni tettheggi la FAF ayen tt-yeɛnan l'Assemblée Générale élective. Akken teẓram, llan-d trois dossiers de candidature, Walid Saɛdi, Iɣil Meẓyan akked Ɛebdelkrim Medwar. Donc, d wikini ara yuxmen, i d-iqeddmen les dossiers bac akkenni ad d-ikin, qeddmen les dossiers, tura ten-étudien, bien sûr, melmi ten-étudien, voilà, ad d-rren. Normalement ass-akini, neɣ normalement ass-akini ad d-rren anwi ma qeblen-ten. Il y a quatre dossiers de candidature. Yella yiwen iqeddem-d un seul dossier d iman-is, ur neẓri ara, donc, voilà, donc yella Monsieur Meẓyan Iɣil, idéposé un dossier deg-s 18 les membres. Ɛebdelkrim Medwar idéposé des dossiers, les dossiers n 17 les membres. Walid Saɛdi idéposé un dossier, neɣ les dossiers de 16 membres. Yella wayeḍ qqaren-as Kadour Dif, netta idéposé un seul dossier. Donc, tura ad ten-étudien ass-akini, normalement, ass-akini le 38, normalement, ad ssufɣen la liste des candidats retenus. Ar tura, akkagi, ulac acu d-yeffɣen. Attan le 38, attan d tameddit, attan qrib 7 ɣir, mazal ur d-ssufɣen ara, ur nefhim ara acuɣef. Lmuhim, à partir uzekka, Ad ilin les recours, wid imi d-rejetin les dossiers-nsen, ad sɛan lḥeqq ad xedmen les recours azekka, rnu arma d 3 d 4 septembre, jusqu'à 16 heures. Donc, sɛan akkagi 4 ayyam neɣ, voilà, sɛan 3 ayyam. 3 ayyam bac, axaṭer le week-end, il ne compte pas, donc le 31 août, donc le 1er et le 2 septembre, c'est jour de week-end. Umbeɛd le 3 et 4 septembre, zemren ad xedmen le recours-nsen jusqu'à 16 heures. Le 5 et le 6 septembre, ad étudien les recours akini. Umbeɛd le 7 septembre, ad ssufɣen la liste définitive des candidats éligibles. Donc, voilà, ad walin. Umbeɛd le 21 septembre, à partir de 10 heures, ad xedmen l'assemblée générale élective, ad ssufɣen une FAF, un bureau fédéral n la FAF. Voilà, donc, ar wanda i tetteddu ussan-akini, kul yiwen, aten-ad kul yiwen yekkat ɣef ayla-s, bien sûr. Akka d-tettwalim dakini, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ la photo n la réunion n la FAF, donc le site la FAF dakini. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc, voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Donc, c'est un match d'application dihina, di Tunes, di Tabarka. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi. Neẓra kan belli Misuba ad d-ihder d acu s tegnizit di la chaîne YouTube n la JSK, normalement, ass-akini ɣef 7, ɣef 7 n tmeddit, annoncin-d akkagi un entretien yid-s. Donc, ruḥet ad twalim, à partir de la chaîne YouTube n la JSK, ara d-yawi awal d acu s tegnizit ihedder, yissen ad d-yini azul fell-awen. Voilà, Misuba, Musuba, llan wid déjà bdan ttsemmin-as lmuṣiba, lmuṣiba, les défenses adverses, bien sûr, il faut le prendre de cette manière, xas yesseḍsay cwiya, d lmuṣiba ara yuɣal i les équipes adverses, d ayen i s-nettmenni, d ayen i nettmenni la JSK, bien sûr, voilà, l'essentiel ad yurar mliḥ. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad rnuɣ ciṭuḥ lweqt, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Yella wi d-iqmen dihina, yeqqar-iyi-d ɣef le son. Option des amours, la ma ẓriɣ ay ameddakel, am Murad Mesɛudi. Ur ẓriɣ ara d acu le problème, ma tesɛam le son à votre niveau, ur yi-t-id-qqaret ara nekkini, nekk ttvirifyiɣ le son, ata ttvirifyiɣ ad s-id-teslem akken ad s-id-sleɣ, le son. Voilà. Donc, les articles 41, 42, les sanctions, selleɣ-as son. La suspension d'un match ferme, wikini. Voilà, selleɣ-as le son, son normal nekkini, à mon niveau, donc, ma yetteffeɣ-iyi-d nekkini le retour d lɛali-t, donc, d acu i tebɣiḍ ad ak-xedmeɣ? Donc, voilà, dernier étoile de l'Afrique du Nord, yenna-d la JSK a besoin de stabilité, éviter de faire pression sur les joueurs, voilà, et encourager l'équipe jusqu'à la dernière minute. L'objectif principal est le podium. Et bien sûr, on fait de l'information. On ne fait ni pression ou, au contraire, on essaye de nessiweḍ ayen d-yetteffɣen isallen, aniki ad nessiweḍ isallen ad awḍen le public. Le public iḥemmel la JSK parce que le public la JSK, il est avide de, voilà, de nouvelles, surtout ayen yeɛnan tarbaɛt la JSK. Voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ neqqim-d yid-wen, ma tebɣam ad d-thedrem, Ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber, 0772 13 88 88. Ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tinim awal, il n'y a aucun problème pour le moment. Donc, voilà, ttṛaǧiɣ, nniɣ-as ma yella ad d-awin awal ɣef lmatch d'application akini. Ur d-wwin ara, ur d-nnan ara ma yella kra n le résultat neɣ, ur d-wwin ara. Donc, ssufɣen-d kan kra n ttṣawar, le match d'application akini. C'est tout. Donc, c'est pas, ẓriɣ ara, kul yiwen amek yettwali tilufa. Nekkni, on ne fait que, bien sûr, partager les informations i d-itteffɣen, tid qui sont sérieuses, tid diɣenni i nwala sɛant azal, sɛant lfayda pour le public, d aya i t-id-nettawi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ur ttɛeṭṭilet ara kan, axaṭer ma ulac wid nekkini ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Voilà. Tura, ad ken-awiɣ peut-être kra, yiwen l'agenda culturel, n wacu i d-iḍerrun, d acu diɣen izemren ad d-iḍru comme agenda culturel dakini ɣur-neɣ akked wanda nniḍen. Tamezwarut, ass-akini, deg yiḍ-akini, ɣef 10 n yiḍ, di l'hôtel de Best Titanic, dagi deg ubrid Iɛeẓẓugen, rrif n tqendart-nni n Bubhir, Ḥasan Aḥras akked Lexḍer Sennan ad cnun, ad d-yili uɛeẓẓer s ccna dinna. Hôtel de Best Titanic, Ḥasan Aḥras, Lexḍer Sennan, donc mercredi le 30 août 2023, à partir de 22 heures. Ma tebɣam ad terzum ar dihina, ad tḥeḍrem tameɣra-yakini ara xedmen dihina. Voilà, ma di tama-s, Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ azekka ad yexdem yiwet n tmeɣra di Greenland Park Akfadou, donc ɣef 5 n tmeddit, spécial famille, ma tebɣam ad terzum diɣenni, ad twalim Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ yesɛan répertoire lɛali, tuɣac lɛali, d lɛali diɣenni ad truḥem ad t-id-twalim. Lani Rabaḥ, voilà. Diɣenni, xas yebɛed cwiya, mazal lweqt, le 7 septembre, le 7 septembre ɣef 8 n yiḍ, ladɣa imezdaɣ dagi n temdint n Tizi Uzzu zemren ad d-ḥeḍren yiwet n tmeɣra di le théâtre plein air n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n Tizi Uzzu, anda ad cnunt wa cnun Lila Bursali, Nuria, Bilal Anou akked Ɛmer Azɣal. Donc, ad cnun, ma tebɣam ad terzum, c'est gratuit, c'est un gala gratuit, neɣ d aɛeẓẓer ccna gratuit, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Rabeḥ Ɛaṣma, akken wen-t-id-nniɣ, yewwi-d awal ɣef yiwet ccna niqal ad yecnu ass n iḍelli, taggara c'est reporté au 1er septembre au stade Ben Ɛelwac, Ben Ɛelwac di Bgayet, dinna ara yecnu. Niqal ad yecnu di Atlantis Beach, taggara, c'est un gala de solidarité, lemɛawna n wid yenḍerren di tmes unebdu-yakini. Donc, voilà, Rabeḥ Ɛaṣma, yiwet la vidéo i d-nwala, yenna-d belli c'est reporté au 1er septembre, donc wid d-yuɣen les tickets zemren ad kecmen yis-sen, donc il y a aucun problème ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Bien sûr, tella diɣen tmeɣra, amek i s-qqaren, tella tmeɣra n tbexsisin, tmeɣra n tbexsisin, akka d-tettwalim dakini l'annonce, di Lemṣella, di Lemṣella, taɣiwant n Ilula Umalu, dayra n Buzgan, wilaya n Tizi Uzzu. Donc, azekka ara tebdu tmeɣra-yakini, ad tdum yumayen, azekka akked wass n lǧemɛa. Donc, lexmis akked lǧemɛa-yakini zdat-neɣ ara d-tili tmeɣra-yakini, ma tebɣam ad terzum Lemṣella, anda ad tḥeḍrem tameɣra-yakini n tbexsisin. Tibexsisin, anta tibexsisin, win i tent-yettun, ad tent-id-sekneɣ. Tibexsisin, bien sûr. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ kra n ttṣawer, wwiɣ-tent-id akka di internet. Ur ẓriɣ ara anda i tent-xedmen, anda i tent-id-wwin, lḥaqiqa. Mi d acu, walit kan, walit taṣabunt cudden-tt s lxiḍ. Tiṣabunin-nni, dagi c'est un agrandissement i xedmeɣ. Taṣabunt cudden-tt s lxiḍ bac yiwen ma yessired ur tt-yettawi ara yid-s. Taṣabunt ur tt-yettawi ara yid-s, twalam ar wanda tewweḍ. Dakini, dakini c'est un dos d'âne, neɣ c'est un dos d'âne au singulier neɣ au pluriel, ǧawbet-iyi-d. C'est un dos d'âne au singulier neɣ au pluriel? Je vous pose la question. Nekk ssneɣ lǧawab-is, lǧawab-is. Voilà. Takini tteswira-yakini, wwiɣ-tt-id dakini, rrif n wannar umenzu n novembre, anda yiwen yexdem-d une fresque murale dinna, anda i d-tettbin tettcabi, tettcabi tinna i d-dessini akken i dinna, tettcabi la secrétaire de presse de la Maison Blanche, Karine Jean-Pierre. Tettak acbi ɣur-s, yeɛni xeẓrewt mliḥ tinmiyit. Mu tettak ara acbi, inwet-iyi-d. Voilà. Donc, ça attire l'attention-inu, nniɣ-as wellah ad tt-id-awiɣ. C'est une fresque yeddisini ɣef lḥiḍ la DJS, la Direction de la Jeunesse et des Sports. Din i tt-yeddisini ccbaḥa, yeddisini sakina, umbeɛd tella yiwet ttejra, tella yiwet ttejra sennig uqerruy-is, ad s-tiniḍ d les cheveux-ines. Vraiment, c'est un artiste uqcic-akini i tt-ixedmen, i ixedmen la fresque-inna, voilà. Nniɣ-as ad wen-tt-id-awiɣ, tteswira-yakini ad tt-twalim. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ass-aki nebda avant l'heure. Voilà, ad wen-iniɣ kan, donc, ad d-uɣaleɣ ɣef l'information essentielle n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ɣef l'information essentielle. Donc, Donc, akkagi, l'information essentielle n tmeddit akini, n wass akini, n taggara n wass akini, n larebɛa, 30 ɣuct 2023, d akken txebber-d la JSK dinna di Beǧǧa, di Tabarka, belli timlilit gar-as akked terbaɛt n Beǧǧa ur d-illa ara, ur d-sila ara, rjan ad d-truḥ terbaɛt akini, taggara ur d-tban ara, fkan-d, la JSK tefka-d une explication, d takini l'explication ad tt-id-nɛiwed, nnan-d, donc, rjan, il s'est pas présenté pour des raisons inconnues. Donc, ur d-nenni acuɣef ne s'est pas présenté. Voilà. Ɣef wayakini, tarbaɛt n la JSK mbeɛd txeyyer ad turar s yimyurar-ines, donc, une rencontre d'application akken s-qqaren, snat les équipes, d tikini i d-tettwalim d ismawen n wikini, n yimyuraren akini i d-yekkan. Ur d-communique ara aṭas fell-as, la JSK tefka-d akka ttṣawer, tefka-d ttṣawer la JSK, mais ur d-tefka ara ma yella le résultat gar l'équipe tamezwarut d la deuxième, neɣ ulac acu i d-yeffɣen deg yimir, teqqel c'est une affaire interne à la JSK. Voilà, ffɣent-d les photos ɛla kulli ḥal. Umbeɛd balak ad d-nuɣal ad d-nehder ɣef wayakini. Donc, d waki kan ara wen-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.